Changsatai da·alni video-ona anga na·simang sakantikon Jisuni bimingo rimchaksona kusi ong·a. Da·alni video-de katchinikgiparangni gisepo sawa Isol baksa mikkang chakgrike agangrikna gita man·achim, an·ching iani gimin niangskagen. Uni gimin video-ko skip ka·gija, hai an·ching bang·gija iarangni gimin ma·sie ra·angna. Ia Bible-ko katchinikgiparang sak 44 dingtang dingtang manderang seaha ia Bible-ko. Indakemingna ia Bible-o king 66 kadima gnang. Indakemingna ia Bible-ko bilsi 1500-ni gisepo seaha. Ian sak 44 katchinikgiparang ia ki·tapko seaha. Ia sak 44 katchinikgiparangoni sawa Isol baksa mikkang chakgrike agangrikna gita man·achim, an·ching niangnamo. Deuteronomy odhai 34 pod 12-ko hai an·ching niatna. Aro Israel gimikni nikanio Moseni dakgimin bilakgipa jat gimikko aro pilak dal·gipa kenbeanio Jehovani mikkang chakgrike uigipa Mose gita Israelo katchinikgipa dongtaijaha. An·ching iako poraie uina gita man·a. Israel jat gimikko Isol baksa mikkang chakgrike agangrikna man·gipa Mose ong·a ine an·ching nikatna gita man·a. Aro ua gita katchinikgipa darangba ong·kattaijaha ine agana. Maina Mose Isol baksa mikkang chakgrike agangrikna gita man·gipa saksa katchinikgipa ong·achim. Re·ongkata odhai 34 pod 29, 30-koba hai an·ching niatna. Aro indake ong·aha, Moseni jako sakkini rong·pleng dotgniko ra·e Sinai a·brioni Moseni ong·ono, uni a·brioni ong·ono, un baksa ua agangrikani gimin an·tangni mikkangni bigil ching·ako Mose uijachim. Aro Aron aro Israelni pilak dedrangrangan Moseko nikoa, nibo uni mikkangni bigil ching·aha aro uamang uni sepangona re·bana kenaha. An·ching iako poraie uina gita man·a. Moseara Isol baksa Sinai a·brio agangrikaha aro ia agangrikmiting somoio aro Isolni rong·pleng dotgnio Isolni niamko semiting somoio Mose an·tangni mikkangrangni ching·aniko Moseara uijachim. Jensalo niam mingchikimko seako matchote Sinai a·brioni ia ong·onbaahachim, unon maidakana Moseni mikkang namen ching·aha. Aron aro Israelni dedrang Moseko nikon namen kenahana. Maina Moseni mikkangara namen ching·achimna. Maini gimin ching·a, uan Isol baksa mikkang chakgrike agangrikani gimin Moseni mikkangba namen ching·achim ine an·ching nikna gita man·a. Maina Isolara namen bilo rasongo ching·gipa aro wa·al gita namen bilgnanggipa aro rongtalatna man·gipa Isol ong·achim. Uni gimin ia aiao inmangipa Isol baksa mikkang grike agangrikahani gimin Moseni mikkangba namen ching·aha. Uni gimin Israelrang Mosenaba kenaha, maina uni mikkangrangara namen ching·achim. Indiba Mose an·tangde an·tangni mikkang ching·aniko uijachim. Andake Mose katchinikgiparangni gisepo dingtangmanchagipa Isol baksa mikkang grike agangrikna gita man·gipa ong·achim. Aro Chanani odhai 12 pod 3-oniko poraiode an·ching nikna gita man·gen. Mose a·gilsako pilak manderangna bateba sontolbatgipa ong·achim ine an·chingna searikanikoba nikna gita man·a. Mosera namen dingtangmanchagipa ong·achim. Aro Moseni ki·tap king bonga donga ine an·ching uina gita man·a. Chenga, Re·ongkata, Lebirang, Chanani, Deuteronomy. Ia king bonga ki·tap Moseni ki·taprang ong·achim. Aro ia ki·taprangan skanggipa Sastroni a·bachenggiparang ong·achim. Aro Moseni segimin ki·tap king bongao pangchake Daudba bilakbegipa Filistirangni dilgipa Goliatko dakgrike amaniko an·ching nikna gita man·a. Chikoloni rimildritgipa rong·te rongbongako kolangaha aro uandake dal·gipa Goliat Filistirangni dilgipako ia rong·te rongbongachian beng·jurichi goe so·otaniko an·ching nikna gita man·a. Iano rong·te rongbongako chikoloniko kolangani miksongani ian Moseni ki·tap 5-o pangchakaha. Ian Isolni kattao Daud pangchakaha. Rong·te rongbongako kolangani miksongani uan a·bachenga, re·ongkata, Lebirang, Chanani, Deuteronomy. Unigimin an·ching ia Moseni segimin ki·taprangkoba an·ching galna gita nangja. An·ching iarangkoba an·ching bebe ra·na gita an·chingara nanga. Jisuba Johanni sea nama kattao an·chingna dake agana. Johan odhai 5 pod 46-niko poraie nikna man·gen. Na·simang Mosiko bebe ra·genchimode, indide angkoba bebe ra·gen. Indiba uni seanirangko na·simang bebe ra·jaode, indide angni aganarangko maikai bebe ra·gen ine agana. Unigimin an·ching Moseni segimin ki·taprangkoba an·chingara bebe ra·na gita nanga. An·ching iarangko galna gita nangja. An·ching iarangkoba bebe ra·na gita nanga. An·ching Moseni ki·taprangko bebe ra·jaode, an·ching Jisuni agangipa kattarangkoba bebe ra·jana aro bebe ra·kujana. Unigimin an·chingara Moseni segipa ki·tap 5-koba an·chingara bebe ra·na gita nanga aro an·ching iano segimin kattarangkoba an·ching ra·chakna gita nanga. Moseara Jisu Kristoni gimin sesoanikoba dakaha. Unigimin ian dingtangmanchagipa katchinikgiparangoni Mose Isol baksa mikkang chakgrike katchinikgipa ong·e ua ki·tap 5-ko seaniko an·ching nikna gita man·a. Unigimin an·ching da·alo an·chingni chasongo an·ching bebe ra·giparang ia Moseni ki·tap 5-koba an·ching galna gita man·ja. Unigimin an·ching iarangkoba an·chingni janggi tanganio skie ra·na gita aro iano segipa niamrangko ki·tapko an·ching bebe ra·na gita aro manina gitaba nanganirangba dongkuenga aro manina gita an·chingara nanggen. Da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Unigimin na·simang ia video-ko bon·e chakchike nianina na·simang sakantinan Nokgipa Isol bang·bea patianirangko on·china, sakantikon mitela.